Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Shonan mi t'ei felis tardi anochi aki nan ta anochi tardi lat si nochi na Hulanda un felis medidia pa esnan aya na Kòrsou mi ta bini un bei mi ta kaba di komparti e programa den e diferente whatsapp channel i tambe i tambe Cross post ku otro paginanan ku nos ta manehá, di tur un poko tambe. Anto kaba nos ta ranka sali ku nos invitado. Awe nos ta ranka sali rápido paso aki un ora tin otro programa mas ta kuminsá. Nelson Pierre i tambe Giovanna Talita ta bai kombersá na memoria di Ronnie Roskin, kende ta direktor, muchu propietario den Courant Extra ku fayesé. Nelson Pierre na palabra ta ranka sali asina i bèk awe. Despues di un periodo di vakashon. Awe ami ta bay papia ku Eugène Maduro ku ta un dosente na kap, si, Eugène konosé ta hopi aña, anto bo sa mi ta sinta prepará ta pensa ta ki aña mi konosé Eugène, mi ta kere mi tin bay bèk makiná bo den farándula pa mi bay topa e e aña ei, anto mi ta bay chèk un bay kuné. Tabata aña di grupo yen. Di carnaval. Segun mi tin aña ey nos a conoce otro. Eugène, feliz tardi pa bo. Feliz tardi pa bo Javier, tanto pa bo siguidónan for di Hulanda i Kòrsou hermano. Si, segun, segun mi ta, mi ta korekto tòg, ta añanan nobenta i kiko na 94 na ei. 96, 96 bai ariba. You know, grupo yen e Tempu tempu mi ei. tabata gran, tabata gran karnavalista. Si, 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 e tempu ei. Huntu ku mi mama na e tabata den grupo di karnaval. Exactamente, exactamente. Si, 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 Ciao. e tempu ei. E, e kos, Ah, e nee. kos great, e kos great ta, mi bai bek, si mi mira, ah, komo konosé bo en berdad, semper un, un hoben interesá, aktivo, anto Mhm. ora mi mira awe kon e kompetensianan, e talento ei, el a ba sigui kuné, mi ta bisa, el tabata un pashon sin hopi hende por a mira fe, fe, Si. e temporada ei. No, e koe 93, sobredosis de amor pa carnaval. Si, no, si, no, e temporada mi tabata na Holanda ainda, pero aba No si tabata ainda? aba cu mi bin despues, aba dentro despues, si. Ok, ok, wel, aña, aña despues di grupo yen, si. No, Si, pero si, lo que si. bo ta, bo sa kita un dje cosa ku pa ami ta importante den mi carera, e hecho ku tur atardi mi tabata tin ku lesa korant huntu ku mi tata. Tata defunto we, pero Ok. tata tabata polis. Tin ku, mi bisa ku, mi gusta e palabra mester, mi tabatin ku sinta ku la prensa nobo, amigu, anto tin ora extra ku ultimo notisia di meinta tambe, sinta lesa nan huntu kuné, ku mi ta tin mi 14, 15 aña na bai ariba, ke men di automaticamente koe ta yuda bo crea un base pa loke bo, segun ami, to loke mi ta haciendo awe. No, sigur. Mi ta kere den, den, den mi carera com den enseñansa tambe tres forma mi a descubri pa mi mes anto cu ta balioso pa bo siña. Un di nan ta literatura, lesa. Anto no dis lesa pa lesa, lesa pa kritiká, lesa pa profundisá, lesa pa analisá, anto lesa pa skohe ki bo mes ke kere den dje tambe. E otro ta tuma guia, pero guia for di hendenan ku ta genuino, hendenan ku tin amor ku ke mira bo bria den kos ku bo ku bo ku bo ta bon den dje, pasobra pa mi ta esei ta amor berdadero. Ora ku bo ke nan ta bisa magnified otro hende su talentonan, bo ke mira nan tambe bria. Anto esun di mas balioso, e otro kanal di mas balioso ku mi ta haña pa siña, esei ta eksperensia. E tres faktornan ei ta nan ta hiba un hende bo por bisa na na siñansa. Anto mi ta tin e e nos ta yega na enseñansa e na mi bisa e suerte den bida ku for di skol básiko mi mi bo bo ta docente papiamento mi ta purba na pensa mi usa bastante papiamento posibel mi kabes di skol skol tabata mi tanta for di Lanoy Carla de la Noy ta mi tanta ke men di Nombre sigur, enseñansa, sigur. Carla de la Noy ta konosí den enseñansa. No ta, no ta, bo no, no konosé kuenti aña onvoldoende na skol, no konosé kuenti di ku huiswerk no wòrdu trahá, e koi no tabata gewoon práktikamente e no ta den e dikshonario na Sint Paulus College, basisschool. Anto, mi ta kòrda ora ku e kuacha kuminsá valse ku mi, tabata den vijfde klas lagere school, Juffrouw Zimmerman mi ta tin e tempu ei. Enton e juffrouw ei mi ta kere a lanta e spiritu di interesá den lesa, interesá den hasi kosnan. Anke mi tabata e mucha di mas mucha den klas, no, pero el a sòri di trigger algu si e tempu ei. Enton mi ta kere docente. Bo ta mencioná, wanneer ami cos mi ta descubrí den enseñansa tambe, yama mucha mala mucha den mi, den mi, den mi, mi e periodo den mi infancia y hubentud, tabata na orden di, bo ta mala mucha, bo ta mala mucha. Sin sa en principio cua ta e factornan cu ta causa bo comportacion dje manera ey. Hopi bia por ta falta di amor, falta di atencion, enton den nos, den nos, den nos e atmosfera sociocultural, Ora mi wak bek, ami ku ta mucha otro banda ku a bai skol por nada, eigen family. Anto mi mira e ambiente ku mi lanta den dje, ka ta esei un orguyo si, pasobra mayoria di nos tabata di stempel ku no logra. Esei mi ta haña notabel. Mayoria di nos tabata muchanan ku ta bai ta malandro, sali for e ambientenan di menosprecio, sali for e ambientenan ku lo kondusí na únikamente kriminalidat, etcetera. Anto, ora mi wak bon, un konklushon mi ta saka na grandi. Otro hende su definishon ken bo ta, ta di nan. Abo ta definí pa bo ken bo ta. Ta un hende por definí ken bo ta, bo mes, no otro hende. Korekto. E eksperensianan ku bo a kue na mucha, te mi tin diesdos aña, si mi komportá mi bon na skol, mi tabata tin mag di bai Radio Kòrsou FM ainda. Un bia pa luna riba djabièrnè, despues lo bia un bia pa siman riba djabièrnè. Sinku ora di mainta promé ku skol, huntu ku mami Drio pa trèt poko dia nai ku Minister Hato, Freddy Benschop tabata pasa buska mi. Mi ta tékniko, diesdos aña, mi ta tékniko na radio pa e programa di Iglesia Bida Nobo. Ke men e kos ei ku nan tabata hasi paso komportashon ta det kiko bolbe ku tòrnu, al final ta parti di e simia ku nan tabata planta pa awe. Exactamente. Como de enseñanza con con tin ora nos ta hasi cosnan sin realisa en berdad kiko e cos lo por tin mañan cu Dios ke. Con tempo tempo cambia caminda ami ta aprecia mi ta fortifica e periodo e epoca di bo mes bay busca pa sa. Anto esey ta loke cu ami pa mi enseñansa mester desaroya. No enseñansa di dominio caminda scol enseñansa ta bisa bo kico bo tin cu pensa, pero si por guia bo con bo tin cu pensa. Anto esey nos ta yama, esey nos ta yama un enseñansa di liberacion intelectual. Anto e otro parti ku ami ta konektá na dje, enseñansa di liberashon lingwístiko. Pero esei ta basá riba un manifestashon, òf un sòri, un manifesto ku mi mes a skibi di kon, ki tipo di enseñansa mi ta kere lo bo fit Kòrsou. Anto, probabel, outomátikamente den e tiki ora ku nos tin aki, lo mi, lo mi trata na aki aya algun fragmento di dje pa mi kompartí ku bo tambe. Sí, sigur. Ban, ban kuminsá. Bo a dirigí último tempunan aki dos komunikado ku sigur a hala atenshon den medionan di komunikashon. Bo, bo tin algun, a base di bo eksperensia di años den enseñansa, bo ke mira kambionan den enseñansa? Bo ta pidi pa adaptá e regulashon di materia prinsipal, kernvakken, na Kòrsou. Kon bini? Bon, tin hopi kos ku lo mi ke adaptá, pero paso paso. Esaki ta un di nan. Wak, mi ta haña e materia, e regulashon no inhusto so, hopi inhusto. Den algun otro media mi a duna diferente ehèmpel mediante di bo plataforma i otro plataformanan mi a mustra tambe ilustrá un lista di sifra ku permit naturalmente di e alumno konsientemente no ta nesesario pa divulgá su identidat pero ta bai pa e pa bai pa si pa e resultado. Pa mi keda spesífikamente en esaki, e regulashon ta inhusto dikon? E ta stroba bo di mira e e kompetensianan general ku e alumno tin pa ta kapas pa sigui un hbo òf un universidat. Si bo mira un lista di shete, ocho, nuebe, shete, ocho, nuebe, nuebe, ocho, anto un kuater pa matemátika, mi ta puntra mi mes e ora, kompará ku seis, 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 anto un sinku so, un sinku, huntu ku tur e ocho seisnan ei, E mucha ei si ta gradua, anto e otro no. Pon'é den balansa un ratu. No ta asina ku e e hoben ku mi a ilustrá ei, anto den e di dos komunikado mi a ilustrá un di vwo tambe, di kual esei tin den diestres materia, diesun ku ta ku ta ku ta bon, hopi bon, te ekselente, anto ku dos sinku, un pa hulandes, un pa matematika. E mucha ei si bo bisa mi e no ta inteligente sufisiente pa sigui un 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 universidat, mi ta kompletamente desakuerdo ku bo. Pasobra ta e totalidat ta hasi e hoben aki kapas pa bai. Awor, si esun ku ta tur na seis, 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 anto ku un sinku el a gradua, kiko nos no ta para ketu na dje? Javier, hopi seis, mi 27 añanan den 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 enseñansa, a pone mi konkluí, pone mi konkluí ku seis por ta diferente faktor. Eksperensia empíriko, eksperensia propio. Un seis por ta falta di perseveransia, falta di disiplina, siña último ora. Un seis por ta tambe nèt nèt òf e nippertje e alumno kier logra. Awor bo ta premia Un mucha tur na seis, sin un punto di kompensashon, so tambe tin esei, ku tin un sinku e por haña su diploma, anto esun ku a demostrá bon, hopi bon i ekselensia riba hopi otro materia ku un deskuido, ku tambe, mi papia di dje mas sagrado, kon bin un deskuido asina ta posibel, esun ku en totalidat Ta mediocre, ami ta yama un seis un punto mediocre, mi ta tribi na bis'é, den enseñansa si tempo ku mi tambe tabata score seis, ta un punto mediocre e ta. Laga nos papia di, papia di, e ta ilustrá falta di perseverancia, falta di preparacion, falta di interes hopi bia, anto tin di alumno ta bisa, meneer, ultimo ora mi a siña bati seis ei. Awor, E regulashon pa mi, ora bo pone dos senarionan huntu, mester hasi algu kuné. No ta kuadra, e no ta den balansa. E no ta den balansa. Mi no ta menospresiá esun ku tur e seisnan anto ku esun sinku ku a gradua, no. Mi ta sinti doló si pa esun ku a skor mayoria den kasi tur su materianan entre shete, ocho, nuebe, anto pa un kuater debí na e kernvakregeling wordt belemmerd. Ta keda Awor, limita. a nos, a nos honestamente comprende bon, kernvakregeling, kiko esei ta? Bo, kernvakregeling na 2016 Hulanda a emitié, anto um, mi a sigui desaroyo. E ta ku Hulanda disidí, mi ta enfatisá, Hulanda a disidí pa Hulanda ku pa gradua na havo o di havo òf vwo ta tres materia prinsipal mester ta núkleo, kern. Fei nan mi ta pensa ke me otronan ta kinan tantu. Materia so kete sabi duna nan anto no. Ok, nan mi keda kinan. Ta nifiká ku bo por tin dies tur kaminda, pero si den e tresnan ei bo tin dos sinku òf bo tin un kuater, bo a druip. Nan usa e término ku nos ta papia tambe, bo a druip. Bo a druip, si. Ke men no ta wak tur bo dies pa diesun sifranan, ta wak den e tresnan ei so. Anto den e tresnan ei bo por tin dieshete punto, di kual e dieshete mester repartí mínimo entre dos seis i un sinku. E no por ta ni shete, shete, tres. A mi mester haña ku un tres riba un lista, mi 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 por biba kuné. Pero pero si bo tin dos ocho anto un un tres awo, un voorbeeld. Tampoco e ta bai, e ta bai, e ta bai. Tampoco e ta bai. Nee, bo no, e no ta desaproba. Ke men, wak, Hulanda a hacié, to si mi wak bon, ta tres materia. Hulandes, obviamente, pasobra hulandes ta idioma nacional. Ke men gor bon, Hulanda ta hacié pa Hulanda. Idioma nacional, idioma ku, di tur e tantu grupo etniconan ku tin aki na Hulanda, kua idioma tur hende mester bin siña papia? Hulandes. No tin fleksibilisashon ku otro idiomanan mashá. Tin algun skol kuminsá ku ta duna, sorry, kuminsá ta duna hulandes salí for di nan moedertaal. Mi sa, m'a sigui desaroya nan. Mi ta haña bon, sirianonan, turkonan, bon. Pero echo ta ku hulandes, sin ku e ta den un riba un papel legislativo, ta e idioma ofisial, ta e idioma di demanda, tur hende ku siña. Ke mende mi por biba kuné na Hulanda, bo tin ku eksigié. Ingles tambe pasobra ta idioma global, idioma universal. Matematica tambe ta esencial, wiskunde. Pero mi tin un punto, no ta tur hende, ta bon pa tur hende hañ'é, pero no ta tur hende bo tin ku evaluá su punto final riba matematica. Tin hopi hende ku no ta matematico, pero tin otro shete areanan di enseñansa, di inteligencia, si nan ta bon den dje. Ke men ta tres, tres Aha. Mi ta sinta ku kiko hopi bia mi papia di enseñansa, um, den tur laag sea ta mandatario of ta trahadornan den den enseñansa tur esei papia kuné, mi ta puntra mi mes kiko ta lokual ku nos ke logra for di e hende ku ta bai skol. Anto mi ta te asta los for di e mucha ku ta bai skol, paso e hende ei tin su bo tarea den enseñansa ta p'e subi merkado laboral. Anto kuantu bia Nos a tende esaki. Sí, ma e tanto aña geschiedenis na skol, pero al final mi tin mester dje koe tòg den trabou. Anto, segun mi un kaminda nos enseñansa na Kòrsou ta lubidando e merkado laboral ku e hende tin ku subi. Nos ta manera ku nos ta prepará nos muchanan pa nan bin Hulanda. Mi ta kompartí e mesun pensamentu ei ku bo, pero laga mi dis finalisá e parti di e kernvaakregeling, di kual esun Hulanda mi no tin problema kuné. Mi problema ta ku ora a aplik'é na Kòrsou, a aplik'é idéntiko. Mi na Kòrsou, sí, na Kòrsou nos no hasi manera Hulanda. Ah, nos, nos no, no, nos no hasi manera Hulanda, nos a kopia Hulanda. Nos no a, laga nos bisa, pasobra bo tin, bo tin, na hulandes bo por bisa bon, bo tin gelijk anto bo tin gelijkwaardig. Gelijk ku gelijkwaardig ta diferente. Paso, um, si mi wak bon, si e tabata gelijkwaardig na Kòrsou, bo sa ki nos mester hasi? Kon nos kernvakregeling lo mester tabata? Wiskunde, Papiaments en Engels. Sí. Esei pa mi ta nifiká gelijkwaardig. Pasobra e ta hustu pa bo nashon, pasobra Hulanda hasié pa su nashon, abo hasié pa bo nashon. Ok, esei no a pasa. Loke a pasa ku a kue kos i mi ta kere usa e palabra na hulandes, klakeloos, pa loko, sin investigá Sin a bai analisá, te asina mi ta tribi na bisa bo, sin analisá ki añanan promé, pasobra te ku dos mil dos mil dieseis un mucha por a gradua, slag, ku tres vijf, basta e tin kompensasiepunt. Awor mi pregunta ta, e kos ei a duna fruta, bo a bai chèk e kos a duna fruta si òf nò? Tur e hendenan ku a gradua mediante di e forma ei tur tempu, Ki nan a hasi? Ki impakto tabatin? Nan a faya na kaminda pa nan a nan nan no a logra? Te men bo p'esei mi ta bisa bo tuma un kos asina i sin bai wak loke bo tabatin promé tabata kaótiko si òf nò, ya kaba pa mi einan no ta un kos ku bai bon. Pero e no ta un sistema igual ku nos a hasi pa tuma e sistema di enseñansa ku nos tin aktual over ku VMBO ku TKL ku no ku kos ta mi a lubida e nòmber dje kos TKL ku PKL ku tur e konan ei tambe nos a kohe plaka pa usa sin kopi'é. Na VSBO, si, esei ta na VSBO, loke aki nan ta VMBO, òf no nan ta VMBO, na na Kòrsou VSBO. VSBO. Dime, e banda den e strukturanan ei tambe a por ta un otro momento ku nos no pasobra nan tambe meresé atenshon, nan tambe meresé diálogo, nan meresé diálogo di ban papia, ban papia wak ku loke ku a implementá a sirbi Ken a sirbi Kòrsou? A sirbi e hende ku tin ku bai produsí pa e ta útil, kompetente, efikas pa Kòrsou. Anto einan, loke bo menshoná awor, promé ku mi a kaba di splika asuntu di regeling, mi ta shen por shento di akuerdo ku bo. Si bo puntra mi nos enseñansa, ki ta vishon? Mi ta bisa, si tin vishon, pasobra pa mi no tin vishon. Si tin vishon. Bo por yama e vishon, na mi, e mira, so vishon ku mira ta den mesun balanse, pero nan ta den un konteksto diferente, eksaktamente. E mira ta meskos ku dia a kuminsá duna enseñansa na Kòrsou riba nivel di intelektualidat, desaroyo di idioma, konosementu mundial. Ta na diesnuebe diesseis no a kuminsá duna e tipo di enseñansa holandesa aki. Ku ki? Dikon? Ora bon, ban bèk den historia un ratu. Direktornan di Shell, ku tabata industria próspero pa karga ekonomia, tabata hulandes. Ora nan yunan nase aki, despues destinashon i destino ta Hulanda. Ke men mester a duna enseñansa na hulandes pa e yunan di e di e di e ehekutivonan hulandes haña preparashon pa ora nan yega Hulanda nan tin un base. Ok, ke a pasa? Despues a haña finansiamentu pa mas skol bini. Mas skol, pero e eksigensia tabata ku e mester ta Mesun kos, e mester ta hulandes, ke men origen di enseñansa hulandes, nos ta bai bek shen i piko aña pasá. Nos a evaluá e kos ei, nos a evalu'é, kine ke men ku evaluá? Despues di shen aña, e tabata un kontribushon kolektivo kaminda el a funda, el a duna fruta na un Kòrsou Kargá pa yu di Kòrsou pa hiba nos dilanti den emansipashon, den nos den nos riba nivel ekonómiko, riba nivel intelektual, sientífiko, asina ami ta mira ku mester evaluá e enseñansa. No Javier su yu su ku asi a logra, no Eugène no, pero ata bo a logra, ata ami a logra e narativa ei, nos tin ku stòp kuné. Pasobra ami i abo son ta representá Kòrsou. Un enseñansa, si mi wak, ami keda den Reino, si mi evaluá enseñansa di hulandes, e hulandes ta hasi un bon trabou ku nan enseñansa. Ta ken ta karga e lugá aki mas tantu? Hulandes ta karg'é. Ku tur, ku, ku, riba e merkado ku bo menshoná awey, laboral, kiko un komunidat tin mester aki binti aña, aki trinta aña, Bo tin ku kuminsá plant'é awe. Ke men, si Hulanda awe mi ta rekonosé tin un nivel di hopi intelektual, di kual a karga hopi dje plataformanan ku mi ta menshoná i kuminsá for di sundi idiomátiko te industrial, ta pasobra a perkurá pa e enseñansa djaki ta fuerte, ta den bienestar di e hulandes. Awor, mi por biba ku, mi por biba ku un kos, pero mi no biba ku tur loke mi ta bisa awo. Nos ta lubidá ku nos mester sa nos mes historia sosial. Ken nos ta komo nashon? Fe unda nos a bin? Dikon nos tin nos debakelnan? Pasobra tanten ku bo no aseptá ku bo ta den deterioro, tanten ku bo no aseptá ku bo tin ku elevá, anto ku e enseñansa no a sostené, no a duna fruta. Mi ta papia, mi ta bisa esaki, na mayoria hende, grupo grandi di yu Kòrsou, pa nan ta kara Kòrsou, bo enseñansa no ta un bon enseñansa. Awor, bo ta, bo ta papia di historia aki, nan ta un tema ku hopi bia ora bo ta papia di enseñansa, mi ta kere pa dékadanan nos diskutí riba dje, kon nos na skol, nos mayornan tambe mester a bai skol bai siña di, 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 di historia hulandes, di tur e tur e momentonan, nan bisa den historia ku Hulanda a sòru di konkistá mundu na modo di papia, pero mi ta sinti ku nos a yega na e punto ku hopi di nos ke sa nos mes historia na Kòrsou, pero lastimamente nos ta peg'é nos ta peg'é solamente den un bachi, ke mende por ehèmpel den un bachi ku diferente diferente fórmula òf diferente kontenido, nos ta papia di Tula, Anto kada un hende tin un otro splikashon di e periodo ei. Mi ta sinti falta ku nos enseñansa mester haña un un totalidat pa realmente splika di unda nos a bini, splika ta kon bin nos ta kaminda nos ta, splika kon bin nos tin enseñansa hulandes aki manera bo a splika awor di tempu di Shell. Nos ta lubida riba nos mes den kurikulonan na skol. Nos kurikulonan tur ta basá riba eksterno. Anto i Oh, nan porque si bisa bisa, bisa A mi. mi conclusión ta esaki. Um, por tanto trainer que escuché, colonialismo no a haci un bon trabou riba nos. El, het is een geslaagde poging, kolonialismo. Pasobra meta di kolonialismo ta premia, elogia idioma, kultura di esun ku a kolonialisá bo. Menospresiá loke ta di bo. Imponé idioma ku kultura di esun a kolonisá bo. Siega bo mes pa deskubrí loke ta di bo. Fomentá diskushon entre abo ku bo hendenan, ya e ora ei esun ku a kolonisá bo ta sinta liber i ta sigui progresá. Ta tur hende ke papia. Tin di miedu di lòs, tin ta konforme. Ami no por hasi nada ku esnan ku ta konforme ku e forma manera kos ta bai. Mi por lòs nan fásil. Bo sa ken ta mi, bo sa ken ta mi, ken mi ta preokupá? E siguiente generashon. Pa nan mi ta kere a yega ora, pa nan a yega ora di ban deskubrí i diseñá nos mes enseñansa ku propio kuríkulo. Pone un periodo, nos tin ku pone bisa ku nos ta para awor den 2026, ta 2000, mi ta kohe un ehempel ya, 2030, einan nos ta ban start ku nos enseñansa. Paso, pa nos no mester hasi un kos di purá awor aki, anto despues nos bo linka nos mes den un otro tipo di chokompé, manera nos hinka nos mes ku e kambio di enseñansa ku nos ta ta bon bon, lushi school of eerste, tweede, derde, bai ku e zesde, kaba mavo, havo, kiko of LTS, nos a kohe kambi'el hink'é den un sistema di VSBO, kiko, E no a sigui desaroyá, nos a tende, segun ami ta kalkulá, un dékada pa dos dékada kaba, no, dos dékada kaba, ku no no a sigui desaroyá e enseñansa, ke mester a sigui bai riba otro nivelnan tambe, nos a para te einan, anto no tin nada di desaroyá mas pa nos pais. Por tanto, nos tin ku planifiká mihó bi aki. Na mi bai, na mi, na mi, mi ta, mi ta skucha loke bo bisa, anto mi ke bai un ratu segun loke ku bo a for di bo manera ku bo a deklar'é. Anto mi ke usa esaki. Ken a bisa ku e sueño tambe tabata bon? Kiko ta bon? Pasobra nos tabatin, na mi a sinti, pa mi e mihó, m'a ripití un par di bia, e mihó, e mihó nivel di enseñansa diseñá na Kòrsou pa mi ta kleuterschool. M'a traha sinku aña den dje. E dikon mi ta bisa bo? Pasobra e ta kumpli, ami un di mi un di mi idolonan ta Montessori. E ta kumpli ku un parti integral di desaroyo di e ser humano. E mucha ta deskubrí hungando, no tin limitashon di loke ke ta eksplorá. E ta e ta eksplorá profundisá ku términonan di idioma, di matemátika, di sosial, geografia, matemátiko, konseptonan, tur e mucha ta pasa dos aña di kleuterschool den un ambiente sosial di grupo ku desaroyo bunita pa mira te ku bo ta haña di kasi tur mayor felis. Maestronan felis pasobra e mucha aki ta e mucha di mas sabí di skol. Mi Ki ta kontaba un kos pasa ku di a nos pasa awe. enseñansa? Mi kontaba un kos ku a pasa awe den outo di mi ku mi kasá kleuterschool. El a mustra mi ku el a yega segun un amiga di dje, anto e tabata tin, e amiga ta tin un flor kayena den su kas aki na Hulanda. Ora el a mustra mi e potret di e flor, ami a bai bèk kleuterschool. Pasobra pa bo makina bo kon kos ta keda di prent den un hende su kabes. Amo a bai bek kuarenta i piko aña pasá na kleuterschool, pasobra e skol tabata yama Cayenne Kleuterschool. Anto pa mi mes, na na kwartier ei, juffrouw Chema, pa mi mes mi a visualisá tur kos ku bo a hasi den e momento ei. No mas sinta konta mi kasá un ratu den outo di kleuterschool. Ja. Pa bo komende, e loke bo ta splika aki, e base ei ta keda ankrá den un hende. Pero ami a bib'é, m'a traha sinku aña, mi promé, mi promé, promé pashon pa enseñansa a kuminsá den skol preparatorio. Universo a sòru p'esei. Pasobra despues ku m'a bambush'é, mi ta drop out, mi ta sa ki mi tin ku hasi, etsetera, di mi bira drecha m'a disidí bai studia. Ora m'a studia, mi a bin aterisá den enseñansa. Ora mi wak bèk mi ta bisa, sí, universo sòru pa esaki. E base ta ta einan, Wak, sí. ki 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 a pasa, ki ta pasa despues di kleuterschool? Mi bai pasa idioma. Ora mi papia ku bo, e muchanan ta hopi sabí, nan sa tur i nan sa tur konsepto di matemátika preparativo, esei mas skol preparatorio, voorbereidend. Ora nos muchanan na Kòrsou Gran parti drenta den basisschool, nan mi usa e termino holandes basisschool, bo sa cuanto cos ta cambia? Structura ta cambia, sinta den rij tras di otro. Tur asunto bai clasical. Klasnan ta yen yen, ta un manera tin pa guia pa bai over si of no. Esun cu ta bon cu por siguié ta bai, esun cu no, no ta siguié. Pa colmo di. Eksperimentá, deskubrí, haña konfiansa propio den loke mi sa den mi mes idioma, ta bin un blokeo ku ta mi. Sikologia di idioma ta indiká esaki. E mucha ta bai siña lesa i skibi den su promé intentonan, e tin ku hasié den un idioma ku no ta su idioma. 80%, 90% di hende e kos ta bira un debakel pa nan. Kiko ta pasa e ora ei? Nos ta ban siña nos muchanan memorisá. Memorisá, memorisá. Hulandes, ke mei la para bira un kompetensia di memorisá. Ken ta, ken ta memorisá mas mihó, e ta bai e siguiente klas. Enseñansa di memorisashon, si un temporada e tabata sirbi, mi sa, awendia e ta bai mas, bro. E ta bai mas. Pasobra memorisá sin ku bo ta dominá pa ehekutá tampoko no ta enseñansa. Sí, sí. Anto, mi ta keda bisa pasobra mi por prob'é ku idioma di instrukshon ta keda un kos esensial. Ami ta pensa I mi ta garantisá bo ku si nos no tin miedu di prob'é, nos prob'é, nos ta bin saka muchu mas benefisio ora ku idioma materno di e ser haña un lugá spesial. Ke duna bo un ratu, paso e pa e kosnan aki Javier nos mester hopi tempu, ke duna bo un ratu mi vishon, kon mi ke mira enseñansa kaminda idioma ta un brùg i no opstákulo. Un hende no E hende den bo klas, kua materia ku bo tin ta duna? Por ta biologia, por ta kímika, por ta físika. Kiko ta importante? Konosementu di kon ta dil ku e fórmula pa yega solushon. Si òf no? Sí, sí, E sí. kènis, kènis ta bal. Awor, si e mucha ta persibí, e ta sinti, e ta, e ta, e ta permití su mes profundisá, pensa riba un solushon. E úniko manera ku e por hasié, primeramente ka den su idioma ku e ta pensa, papia, stima den dje tur dia. E por ta spañó, e por ta ingles, e por ta French Creole, e por ta papiamentu, e por ta hulandes. Si bin eksigí di dje, ma nee, je moet het in het Nederlands kunnen verwoorden en niks anders, kiko bo ta hasi ku e hende? Kiko bo ta hasi ku e hende? Bo a para un ratu ketu riba kada hende individual ku ta forma parti di un kolektividat. Anto ei mi ke men ku bo. Nos a pèrdè di gana hopi hende pasobra nos a midi hende a base di hulandes, dominio di hulandes so. Sin wak ku e mucha aki, en prinsipio, si el haña espasio pa vosiver'é, No, den mas ku un idioma. Hulandes tambe. Nos mester di hulandes den nos idioma. E ta, mi ta eksigí pa nos keda mantené, Sí. pasobra nos ta den reino. Mi problema ta nos aserkamentu ta robes. Pero, E ta pero bo papia di erróneo. kos Het aki. is een tweede taal, het is geen eerste taal en geen moedertaal van de meeste. Pero bo papia ki kos aki di, di ku Nan mi bisa, no a kometa di no nòmber ni hendenan ku tabata sintá den funshonnan importante den pasado òf ta sintá ainda den funshonnan tambe, ta bisa bo si pero ta tres idioma nos tin rekonosé na Kòrsou, Papiamentu, Hulandes, Ingles ku ta ku ta ku ta e idiomanan ku bo bisa ku un hende mester por dominá. Dus bo por duna lès tambe den tur e tres idiomanan aki. Awor, den práktika segun ami tòg e ta bunita den e papel, Pero den práktika ta hulandes esun ku ta dominá pasobra tur kos nos ta haña e material for di Hulanda bai Kòrsou. Pasobra nos mes a skohe p'esei ke tu bai. Ta nos mes, wak, papia di un par di faktor, bo a menshoná un par di kos masha esensial, masha masha esensial. Wak, riba papel for di 2007 Kòrsou tin tres idioma ofisial. Bai ke wak e lei? Mi ta retá bai buska e lei pa wak. Den kua isiso tin skibí, Dentro di tal i tal periodo un stranhero mester dominé. Tal i tal, tal i tal. Bai busk'é pa mi, anto tres'é pa mi, ku kua memoria di tur lechting ku lei mester tin pa hasi ami mas konsiente bisa, Meneer Maduro, ami no sa tur kos, brother. Ta, mi tambe promé ku mi papia, mi ta dokumentá. Por ta mi a yega na un sierto fuente Antikuá tambe por ta hasi mi felis. Ta un par di kos ku mi ke masha dia pa tur mandatario, tur persona den enseñansa, beleidsmakernan traha nan di lei, hasi mi sabí di dje. Anto esun aki ku mi ta bai ripití pa bo ta esun di mas resien ku mi ke pa hasi mi felis, pa hasi mi sabí di dje. Na 2010 no, nos a drenta den un nos a drenta den un akuerdo nobo den Reino ku Hulanda. Tòg, Kòrsou outónomo den Reino. Ami tin un difikultat ku ta outónomo, pero den Reino parese ta ami. Pasobra ami ta outónomo riba mi mes, unda no tin hende ta goberná mi. Pero okey, mi por deal ku e, e tabata un referèndum, Anto a vota ke mi ta bisa mi ta mi ta agil, mi ta bai ku ok. Nos a skohe p'esei, ban p'e. Abo ku ta un hende ku tambe ta investigá kua ta e consensus Rijkswetnan ku den nos progreso, anto mi ta haña dies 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 un adelanto emansipashon. Emansipashon. Ami a emansipá mi mente ke mendi mi ta kere ku mi nashon tambe por. Kiko mi ke men ku emansipá? Kambia mi manera di mira ku no tin nada ku tin ku strobá mi di ta liber den pensa, liber den stima i liber den trata pa kosnan ta hustu. Den 2010 Ora den ta den areglo nobo, anto akinan mi ta demos, mi ke mi ke mustra dede riba e beleidsmakernan, parlamentonan, yama nan gobierno, tin ora nos mes, parlamentonan ku ku minister tambe ta bruhende nan, tin ora ora un kos ta parlamentario loke ta minister, ok. Gobierno, mi usa palabra gobierno. Enseñansa tabata den consensus Rijkswet. Ke men pa ser un deal Den bo bida nobo, bo nieuwe regering, bo adelanto, ami a mir'é komo un adelanto, mi ta kòrda mi ta tin un programa na televishon, mi tabata papia kon e oportunidat ta bega pa por fin nos mes ban diseñá nos propio bida. Si enseñansa no ta den consensus Rijkswet, ki mishi den 2027, 26, Hulanda ta disidí pa nos ainda kon nos muchanan tin ku gradua? Dia un Gobierno, kua di mandatarionan of parlamento, enton mi ta menti un tiki den parlamento tambe, por splica mi con bini nos ta eynan den un dialogo respetuoso caminda pueblo y bo tambe por siña ta dicon con bini nos ta eynan. Ke mendi, bo conoce, bo conoce, bo conoce e expresion na holandes, na ingles, in the abundance of water the fool is thirsty? Ke mendi, Ta mi so ta mir'é komo nos a libra, nos a haña un chèns pa promé bia nos bin ku un apertura pa nos mes leinan, entre otro di enseñansa, pero nos a ninga òf nos a drumi òf nos ta firma tratado, goberná den un anargia, keda sin wak kiko nos a firma p'e. Abo tur esaki mi ta bis'é komo un dos komo un no komo dosente so, komo un siudadano preokupá ku a gara kada adelanto. Ora mi wak bon kuma deshasí di kosnan ku a stroba mi bai dilanti, anto mi sinti kon e koe hasi mi mihó hende, un mi ta pa produsí mihó pa Kòrsou, pa kontribuí pa mihó, pa stima Kòrsou, pa stima hende komo hende, pa mi koe ta liberashon. Riba nivel estatal, dies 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 a nifiká un kambio Di bo mes regla bo asuntunan gran parti. Nos tur sa kua no, bai te lansa saka no ta di nos i algun e konsensus Rijkswet ta den deliberashon. E ta e ta bisto no den den e áreanan sosial nos no tin ningun konsensus Rijkswet ni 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 salubridat tampoko de ekonomia nos no ekonomia tampoko pero finansa si hustisia e konan ku. Nan ta pone bon bon ta kua e kuaternan ta defensa, hof, Algo di belasting, finansa, enseñansa no ta den. Anto, mi ke e otro sektornan di e otro hendenan, so ami ta haña masha great mes kada hende di diferente sektor pone huntu unda nos a desaroyá, progresá komo nashon fo'i dies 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 ku ta ta nèt un bon momentu pa nos por a ankra na nos propio inisio adelanto di nos nashon. Bisa mi. Mi ke, mi ke bai den nos soba 15 minuut mas. Um, so nan despues di programa aki, pues nan ka subi mas laat, tin un programa di Nelson Pierre na Palabra, ta bole start awor aki despues su vakantie. Awe hunto ku Giovanni Atalita, ta bai un programa na memoria di señor Ronnie Roskin, director di Extra. Um, Eugène, un dje kosnan ku ami ta mira aki na Hulanda, ku ta duna hopi bon fruta den enseñansa ta e sistema di manera awor bo a menshoná di stul tras di otro ku kiko ora mi yònga mas chikí a yega VMBO akinan nos a bai ser rekonosí mañana mi den un klas ku sofa di den sala den e klas tin un sèt bisa e hoog bar tafelnan ei den e klas Dos tres lessenaar, pero gewoon stoel pone aki aya, tur tipo di, di, di structura di mesa cu stoel, que no solamente haciendo ama que nan ta yame leerplein. Anto ora cu ora cu pencho come palche, cada hende ta traha na mes nivel, que bo tin bo structura digital, cu bo tin cu traha riba dje, si bo cabele bo ta sigui bai, que me eigenlijk na modo di papia, si bo ta un tiki un tiki sabí den den school, Bo tin dos luna di vakansi extra. Bo ta bai skol si, pero bo dos luna di vakansi extra pasobra bo a kaba bo kosnan. Anto, al final bo no ta ñe pasobra e sistema mes ta pone bo trèk bo sigui bai ariba ku bo. Dus, ok, pero e, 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 e klas ta kambia. Ora ta kuminsá MBO, Te awe ami no por deal kuné, pero ta e sistema, na mi bisa ami den tiki chapo i na na ouderwets ainda. Gai ta bai skol un bia pa siman, dos bia pa siman stage. Danki Dios mi tin un negoshi na kas akinan ku e mester duna un man. E otro dos bia pa simana ei e ta traha na kas akinan. Pasobra si no lo e tabata tin kuater dia liber den un siman. Pasobra e opleiding su sistema ta práktiko. Awe nos ta bezig ta wak, nos ta bezig ku su vervolgopleiding. Práktikamente lo e bai solisitá òf ta solisitando na un kompania pa su BBL enanan. Anto un bia pa siman e kompania mes ta paga pa bai skol. E sistema ta completamente otro, completamente práctico, pero esei ta saca e ciudadano cu bo tin mester ke dos manan pa sea ta bira carpintero of ta bira metselaar of ta bira e ta bira mecánico of kiko cu nos kier bira, den práctica e ta siñele. Anto e no ta conta solamente pa pa mbo, pero hbo tambe ta birando hopi asina ei. Pero bo ta menciona, bo ta menciona, Aha. I nan, i nan nos falta pa nos realisá ku, ey, kiko nos mester den nos ekonomia na Kòrsou? E trahadó den turismo. Ki nos mester den ekonomia na Kòrsou? Hende pa traha na pòmp di gasolin, hende pa traha, kiko e ta? E, e tòp, e tòp funshonario, ya nos ta baha poko tòp hende ku mester disfrutá di nan penshun. Nan por bai kas ku disfrutá di penshun. Anto ora nos tin hendenan kalifiká. E kambionan ei ami ke tende den enseñansa. Wak, Javier, bo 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 a menshoná un par di kos, anto nos a papia di adelanto. Un di e promé kosnan ku nan lo bisaba, pero nos tin sèn manera Hulanda. Tende? Pa kambio no, ta sèn bo tin mester na promé lugá. Vishon bo tin mester na promé lugá. Nos a siña, nos a kopia hopi kos. Na mi no, na mi a sigi asina aki. Mi no tin problema pa kopia kos di Hulanda ku ta bon. Mi tin problema ora ku ta kopi'é anto ke sa ku na Kòrsou tambe e ta bon. Mi mi anto ami ta bisa kon kreativo, visionario nos ta ora mi kopia un kos for di Hulanda dun'é mi propio reyeno. Anto pa dun'é mi propio reyeno mi tin ku wak mi kultura, mi hendenan, mi vishon kiko mi ke hasi ku mi ku mi ku adelanto. Bo a menshoná, bo a kuminsá menshoná un kos di skol ku di komo emprendedor mi a siña un kos masha importante den mundu di trust, den mundu finansa etcetera. Mi ta kòrda mi a bishitá Hulanda un temporada djes Seis aña pasá, pa mi eksplorá kiko tin aki ku e negoshi ku ami ta hasi na Kòrsou. A deskubrí un par di kos interesante. A bai den un kantor, haña un mesa di komedor, un sofá, haña nan ka traha sintá na dje. E direktor di ku mi, Nos a dis, anto esaki ta pasobra nan a hasi investigashon ku den trust, den finance, hendenan tin hopi ku sifra ku sifra, nan ke kita e ambiente di ta den kantor, ta hasié kasera, pa hasi trabou un tiki mas liviano. Ta p'esei bo ta mira un mesa rústiko pone, bo ta mira un sofá, bo ta mira un spil den un bentana bieu pone. Ami, anto aki mi ta bisa bo, mas siña koe di Hulanda, A bin Kòrsou, mi a bin aplik'é den mi reyeno for di mi mes ambiente komo emprendedor. Pasobra ta fasinante pa para abrí pa siña, pero bo ta lubi e kos importante pa siñ'é, pero kon mi ta bai ehekut'é ku mi den mi propio kultura, ku mi mes hendenan. Ke men di Hulanda tin hopi kos nos por siña fe dje. Pues koko si mi tabata pensa, kon bin no tin un dependans, no tin un dependans di Erasmo, no tin un dependans di TU Delft, etc. Si bo sinta wara i Hulanda ofresé be no, e no ta yega. No ta yega. E no ta yega. Awor mi ku bo ta sinta papia tin aki komo Nos ta, nos tin, nos, nos por ta nos ta sinta den e situashon di heilige huisjes nan por ta. So tin ta tur hende ta habrí pa pa pensa mas leu asina paso e struktura t'ei e trabou mester ta garantisá paso mester paga hipotek, mester paga outo, mester paga yunan mester bai studia, tur e kosnan ei e struktura garantisá ei ta pone ku nos no por dal e stap mas leu por ta. Hermano, e kos e kos ta kuminsá na pensa. Ami ta mi ta un tehi di pensa ku no por. Mi no ke pensa no por. Mi ta kere lamentabel lamentabel mi ta kere anto mi ke por fabor konvensé mi di otro terkedat tin ora terkedat tin hende ku sa bon brother tin hende ku sa bon pero kambio no ta kumini mi ka tribi na bisa bo esei Kòrsou tin hopi hende intelektual riba nivel di enseñansa tambe ku por a disidí pa otro ku por a disidí miñó te hasta komo konsehero Por ta bo tin un un titular, un minister ku por ta tin tur buena fe ke bo tin, bon gai ke bo ta, pero si e topa un grupo di hende ku e tin ku konta riba dje pa adelante, nan a bisa, ma ya, asina ki tambe ta bon. Pasobra kisas no ta kla pa kambio òf no ke trese un kambio. So kambio ta eksigí energia, kambio ta eksigí enbolbimentu, kambio ta eksigí traha èkstra ora. Mi a kuminsá pensa komo ku ta terkedat tin ora, pasobra mi ta flou pa pensa ku na Kòrsou nos ta aseptá i biba ku e enseñansa ku nos tin, e ta bon. No mester bin un kambio. Anto papia di kambio sin tuma inisiativa pa bin kambio, ta water naar de zee dragen. Bo sa, Ke mi bo puntra sa, ami komo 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 yu Kòrsou, mi ta pensa, mi no ke pensa chikí di Kòrsou, ma siña mi mes a pensa chikí di mi. Ke men, ni di mi alumnonan mi ke pa nan pensa chikí. Bai mas leu, e nan tur hende ku ta tur hende ku mi ta traha kuné òf ku mi ku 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 mi ke enbolbí kuné, Ma siña un kos masha bunita, divino, ora mi los fo'i tur paradigma ku tur dogma. Bo sa ki ta amor, brother? Deseá pa Javier ta bon. Kontribuí pa Javier ta bon. Ni maske kuantu mas e sa ku mi. Ni maske kon, e no mester, mi no tin ku mira Javier komo un menasa. No komo un, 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 no komo un envidia. No komo hende yalú. Mi ke mira Javier komo un persona kontribuyente, pasobra si Javier kontribuí, Eugène kontribuí, nos nashon ta bai dilanti. E tipo di detayenan ei intangibel, nos mester yega na dje promé ku nos por traha riba kosnan tangibel, konkreto na adelanto di Kòrsou. Nos mester kere den nos mes, loke bo splika, nos mester kere den nos mes. Mi ta bai duna bo un ehèmpel, no. Bo ta mira ku e shushi aki? Aha. Mi ta kòrda. Pero bo ta mira un inovashon, man. No, mi ta kòrda rònt Hulanda, bani bani ami den den boerendorpnan i tur kaminda di nan. Ja. Den periodo ku 2017 pa 2021, m'a lansa e idea aki riba social media, m'a benti kon topa m'a topa e potrèt, un potrèt asina aki m'a bent'é pero pa kantu di awa. Anto bo sa e ta keda biba den mi, mi ta bisa si nos ke realmente limpia Kòrsou, Jean, kita kita pa nos pensa algo asina aki, anto e hende ta pasa di shushi afó, anto un hende den bario ta duna di su banda pa pa saka e shushi ei un bia pa siman. Di men kosnan ku bo ta bisa nos ta hasi pa nos yuda e pais. Kosnan ku nos ta hasi, anto awor mi wak abo di enseñansa, Mi ta gewoon visiona un ratu na kap net banda di e bòrchi bus ei, patras di dje, e kos ki pone einanan, anto un bia pa siman un dosente ta pasa dal un limpiá òf ku muchanan mes ta siere tambe, bo sa, pa nos bisa ok, nos ta kontribuí di un òf otro forma pa nos yuda limpia e pais. Anto Bo kuminsá na unu, despues bo bai dos, despues bo bai dies, tur skol tene. Ma, ma, ma yega duna un amigu di mi, el a papia un bia ku mandatarionan. Ma mira na Bahamas, den tur ku skol tin un bòchi di Teacher of the Month. Ke men un bòchi kaminda e dosente ta wòrdu poné sentral enanan un bia pa luna. Mi di, ey, what about un bia pa aña? Tur kurai skol tin bòchi di dosente di aña. Kiko lo ta exigencia nan? Yega na tempu pa mi ta primer exigencia pa mi ku tur kos yega na tempu tur mi ainda mi mi ta bisa bo atrobe influencia di skol básiko ku nan mi ta mira Fauzi Zimmerman mi dilanti semper bai primer ku tur mi ainda òf kala den nan tanta Autoridad. Si e automaticamente na skol um um kon e ta duna les kon e ta bai om ku su muchanan despues di skol durante ke mende pensa un tiki mas kosnan ku nos por kuminsá hinka den nos enseñansa Pa por ta esena ta duna nos e empuje pa nos por saka un mihó output despues for di nos enseñansa. Enton mi ta sinti hopi falta dje kos ei. Akinanan, Pues aki mi riba serio ki nan tin un hotel no, e doño dje hotel ei, of e doño el a baka penshon, e doño dje hotel ei, su tata tabata belastinginspecteur na Kòrsou den añanan sinkuenta. Un señora hulandes, e úniko hende ku nos a yega den dòrp aki na nuebe aña pasá, tabata papia, tabata bisa bon dia dushinan. Ok, ok, great. Pero e señora ei su hotel tabata yen di stagiario. Tur mi dos yunan ku a stashi na hotel enanan. Of tra ku a stashi na hotel. Yen di stagiario den den kosnan práktiko. Dikon nos no por hasi kosnan ei pa nos nos a krese, pa nos forma nos enseñansa? Mi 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 tin hopi deseo mi debe. Ba bo sa, bo sa Javier, bo ta koe bo ta menshoná otro un faktor, un kos un kos un anekdota promé ku mi bai ninan, bo a mira kiko haponesnan a hasi den stadion di futbòl ora nan a kaba di wak wega? Nan tin dos dos mundial kaba ta hasié. Sí, ok. Abo, einan hunda mir'é. Mas, mi a mira, mi a mira mas esei ora mi ta sigui. Kual mi ta kere ta hopi importante pa wak kiko mundu tin di ofresé ki nos por siña for di mundu. Anto e pida ei i e kòrvee ei ta bota un kos masha bunita pa hasi ku no ta difísil pa nos hasi. Pero mi ke bai riba un faktor ku bo ku ta bira un otro un kòmbersashon pa profundisá pero ku ta hopi mas balioso ku masha hopi kambio basá riba kuríkulo ku tambe ta nesesario. E hende djawendia ku ta duna lès. Na mi bis'é asina aki, na mi yam'é asina aki, e hende djawendia pará di dilanti klas. Javier, bo sa kiko no ta funshoná mas? E forma outoritario ku segun nos fraternan a hasi ku tabata bon pedagogia. Na mi bis'é asina aki, e kos no ta funshoná mas. Bo sa kiko ta, bo sa kiko ta, bo ta the new orange, ta asina bo ta bisa un dia mai, the new orange, ora bo ta nobo, the new orange. Pues ke ta, ke ta? Orange is the new black, orange is the new black. No, mi sa. Pero mi ta usa un nomber. Bo sa kita, bo sa bo sa kon, bo sa ki kon bo ta bo ta kiko ta e model nobo awor aki? E prome kos, aseptashon ku konekshon ku bo alumnonan. Aseptashon. Ke mende wak, si bo ke pa bo materia e muchanan stim'é, tin interes pa logra den dje, bo e prome kos ku bo tin ku hasi ta laga nan mira ku abo ta ei pa nan. Konektá ku bo dosente. Ora mi papia di aseptá mi ke men aseptá ku tur hende aki den ta aseptá aserka bo, stimá i respetá. Brother, E kos ei ta e yabi di éksito. Tanten ku komo mai dunadó di lès, bo no ta dispuesto na wak kiko abo pa hasi mihó pa e hende ku ta bo dilanti ei, bo ta bai frustra pasobra e hende ei tin mester otro aserkamentu. Ya grita ku menasá ku te asta kisas bira agresivo, nan ta bisa na holandes, bejegingen no ta yuda mas. Nan no ta yuda mas. Bo ta hasi e, e, e distansia entre abo ku alumno mas grandi, anto bo no ta logra nada. Ke men di promé ku nos bai yega na kosnan funshonal, tékniko, desaroyonan riba papel, kuríkulo, etsetera, no lubidá ku hende ta e faktor di mas importante, no material, hende. Anto einan nos ta ku Kòrsou, Kòrsou ta den un défisit hopi grandi di e kalidat di hende durante dunando e lès e ora aki. Sí, sí. Ami, e koba ta bisa e amor ei ta e koi, e koi ta e klu, e koi ta e klu. Ma no pasobra tabata mi tanta, pero mi a ervaria na skol, meskos mi a bisa juffrouw Zimmerman, juffrouw Van der Biest, mi a lubida juffrouw di zesde klas su nomber, juffrouw Etty, nan ki tur e amor ku bo tabata haña na skol, anto ami tabata para den e huki na Sint Paulus ei na kantoor, e huki ei net tras di Ekwek, Mi ta kere tres bia pa siman mi ta para den hokinan, pasobra e tempu ei tabata asina aki riba nos. Pero tòg, anto mi ta bisa awor aki, un kos frágil di mi, ora mi ta den un momento difísil, mi ta kohe telefòn i mi ta yama mi tanta, mi ta sinti mi un brasa di mi tata mi ta haña. Hende mester di hende, ruman. Hende ei el a bira pa mi. Ja. Bo comprende? Ke men Claro, anto esei claro. a pone ku bo ta sigui bai den bida. Ja, mi ta feel bo, mi ta kere bo. Sí, sí. Anto e koi tabata Pa asina den- pret, Ja. achteraf gezien. Enseñansa, pa mi, pa mi, i, i, ora mi, ora mi lesa mi manifesto, lo bo lesa, enseñansa banda di informashon, mester ta liberashon i empatia. Hambo. Empatia. Eduká hende ku e ser aki bo ta balid'é no pasobra bo tin ku haña serka dje, no pasobra e tin título, ta pasobra e tambe ta un ser humano. Ora nos, anto ta un kos ku bo tin ku eduká. No, bo bisa, sí, pero kon kon nos ta hasi ekinan? Mester eduk'é. Anto ora nos papia di eduká, mi no ta papiando di na kas so. Konta ku media. Konta ku e ekipo di deporte. Konta ku ekipo di baile, konta ku e bisiña, konta ku tur e entidatnan òf gruponan kaminda bo yu ta pasa momentunan asina dje. Empatia ta kos di eduká. E hende ki mi ta balor, mi ta balor'é, anto wak, mi por bai mas leu ku bo, ku bo bira hopi mas krítiko. Tin kosnan tambe ku religion tambe a sòru p'e ku kaminda nos ta tambe den nos limitashon. Pero esei bo bira por un chapiter otro. Pasobra ta kos sensibel pa hopi hende. Ey, ora bai laga nos akinan, nan mi mustraba un potret ku m'a rekordá tempu ku tempu mi tabata bai skol akinan. Toevallig un dia ku Coco Balentin a hasi su hazaña, nan ka rekonosé na Sint Paulus College, anto ma nos nos a saka e potret aki di nobo. Ok, ok, great. Mi ku mi ku mi tanta i nana. Pasobra den hoki nan ta pone mi pacha den mi ta mucha na skol, dus i nana. Bon e trauma si dje hoki, no? I know, I know. Mi por a hadi bek paso bo ta den hoki nan, e brasa ku bo ta haña den den kantor di nan seka dje. E e e lokual ke ta hasi ku bo despues di e huki ei, e koi ta pone bo sali bèk i sigui kana i sigui Pasobra krese. tin un kos, tin un faktor ku mi ta kere, wak, mi ta, pa mi, pa mi, si mi ta yuda, si mi, mi ta, mi ta pruba na vosifer'é pa bo, si mi ta robes koregí mi. Pasobra esaki ta mi eksperensia. Na momento ku bo demostrá un alumno ku bo t'ei p'e, ku e oido t'ei, e rèspèt t'ei, bo ta salbaguardiá e ambiente den klas, Pa niun hende no mester tèr'e, niun hende no mester humiy'e, pasobra abo ta e nan pa eksigí ku tin rèspèt i balor propio. Na momento ku bo hasi esei, no, un dia e alumno mester hasi ku ta ku bo desaprob'é bisa tene aki, e kos ku mi ta haña, bo rabia kuné mes, Javier, e pidi no ta sufisiente pa e sinti ku bo no ta stim'é. Anto einan nos ta. Pasobra bo a demostrá, bo a desplegá, bo a desplegá kaba ki tiki kalidat di hende bo ta, ki bo ta balorá. Bo ta pa, seke mi den klas no, laga tur mucha bisa bo, bo sa ki ta promé kos ku bo tin ku hasi? Bon dia meneer Maduro. Pasport e kos ei ta. Laga tur alumno bisa bo. Ki, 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 bo por tenta seke meneer Maduro ki, ki bo ta, ki bo ta obligá nan hasi? Awor, un ta esei so. Esaki ta mas bunita ku mi daña? Bon dia Javier. Pasobra bo tin ku demostr'é bèk di loke bo ta eksigí, bo por dun'é. I mi, awendia alumnonan, kon bo, si bo grita un alumno, bròder, e grita bo bèk, kiko bo ta spera? Mi ta bisa ke ta nèchi. Salí fo'i ami komo dosente. M'a humiyá un alumno. M'a grit'é, m'a ofend'é. Ora ora e bisa mi algu bèk, anto mi no ta ku defendé niun alumno. Mi ke edifiká nos ku ta hende grandi komo dosente. Ora e hasié bèk, ami ta wak abo komo hende grandi ku bo por hasi mihó. E nan no sta, bròder. Ke men e amor ku bo ta desplegá ei, bròder. Sí, ariba. E amor ku bo desplegá ei. Asina ki, asina ki Nelson ta bisa mi ku su ora yega pa e kuminsá. Bo komprendé? Um, saludo pa maestro Eugène. Um, anto mas E hombre, Panton, ah? Friends Fanon, ma, ma, ma pone abri mi page. Bo san lesa e buki di gai aki. Nelson sa ki Nelson ta papiando di dje. Si bo lesa e hombre ki un gai ku a muri yong lamentablemente, pero si bo mira kiko el a skibi henter Kòrsou si nos bai den aseptashon di unda nos ta, unda nos a bini, kon e hombre ki su siñansa por yuda nos liberá, sana pa nos bai dilanti, That's the book to read. Jean, danki. Te otro bia. Danki papa, cuida. Chao. So nos a conversa awe cu docente Eugène Maduro. Um, un programa great, programa dushi. Riba enseñansa, sin bai dushi bo conversa riba dje. Um, mi ta kere tin mas cos nos tin cu sigui papia riba dje di, um, di enseñansa. Mi ta sperando cu nos tin, bo sa, nos por yuda mas un granito asina aki den totalidad. Mi ta bai sign off paso Nelson Pierre cu Giovanna ta liter sinta e banda ta warda mi. Chao. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Una nuevo confianza. Entrevista cu.